Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, kada tinan sempre mosu inundasaun iha kapitál Dili, hodi estraga komunidade sira-nia uma no sasán sira seluk tan. Fatores ne'ebé kontribui maka'as ba inundasaun maka hanesan ita haree iha ne'e, komunidade sira ne'ebé soe lixu, la tau lixu iha nia fatin. No mós sedimentu hanesan rai-henek no fo'er sira seluk sempre nakonu iha drainajen no mota laran. Hodi nune'e kontribui ba mosu inundasaun iha kapitál Dili. Hanesan kada tinan ita observa katak fatin ne'ebé sai problema boot hodi hamosu inundasaun maka hanesan iha mota Maloa, mota Bekusi no drainajen balun ne'ebé lokaliza iha kapitál Dili. Tanba ne'e governu liuhusi Ministériu Obra Públika iha ona planu tinan ida-ne'e sei halo servisu, sei halo esforsu maka'as hodi hasai sedimentu no mós halo konstrusaun ba drainajen balu nune'e bele hamenus inundasaun ne'ebé sei mosu iha futuru. Tanba ne'e tuirmai ita akompaña entrevista ho Ministru Obra Públika, Exelénsia Señór Samuel Marçal. Outubru ne'e ami-nia kalendáriu atu halo normaliza hotu ba mota sira ne'ebé ke iha tendénsia sei sai banjir, sei sai inunda, sei sai sedimentasaun sei barak i bele alerta bee. Entaun outubru nia laran ha'u ko'alia ona ho prezidente IGE para hahú iha fulan tomak iha outubru nia laran desentraliza hotu tiha ekipamentu sira-ne'e hotu ba mota sira-ne'e hodi normaliza hotu kedan ho nune'e para ita bele udan boot mai dezembru ba karik ita bele proteje ona inundasaun iha Dili laran.